warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Abang Jo. Sini kami akan mau berburu arwah. Bagaimana keseruan kami di pagi hari ini? Tonton terus. Nanti kalau jumpa arwah tembak aja ya. Oke, kita berburu itu. Apa aja lah nanti. Apa yang ada kita tuh, tengok itu jernih tuh. Kita sebar mana jalur ini? Spotnya di sini lah, bagus lah. Kita coba di situ dulu. Oh. Airnya sangat jernih. Mana lagi? Mantap nih, Jack. Tempatnya, Jack. Mantap. Mantap. Bang, sini teropong ntar, Bang. Oh, nengok atraksi di situ kan. Sana. Sana. Jack. Itu Bang di batang tiga itu yang di tengah itu. Iya, senapangnya agak lari ini setelan. Kita tadi di rumah lupa nyetel. Mana? Itu yang di tengah batang tengah itu. Coba tengok dulu. Ada sesuatu itu. Kita burung apa? Pas ini lokasinya. Pas. Ini Langsung datang, Jack. Hah? itu rekaman ini Bang. Itu teropong. Coba telepon. Nah, cek. Nah. Belum ada tanda-tanda pergerakan lagi. Belum. Nah, itu dia. Itu dia tuh.
sudah datang guys. Cok. Udah datang 2 ekor Cok. Yang nggak pakai peredam guys. Mudah-mudahan aja nggak lari ini. Belum mendekati lagi. Ada ayam hutan guys. Cok. Aku kemarin nembak ayam hutan dalam ini. Ya. Semuanya. Ini apa ini? Tengok sambil kapasnya. Lagi gabut guys, gabut. Oke. Mumpung kami mendengar suara ayam hutan, kami mau nembak ayam hutan aja guys. Dia, itu disaut. Ada orang datang guys. Kami mau nembak ayam. Jadi dikira itu ayam hutan. Suara kami. Tadi kata Jaki tadi udah kena. Di bawah tuh Cek. Cek. Di bawah. Aduh, nggak terekam pula, Jack. Anggaran 5 ekor tadi di dalam ini terbang pas Jacky nembak. Yud, anak-anaknya Yud, rame Yud. Ya maaf teman-teman, video kami sekali ini agak mengecewakan karena tempat berburu kita sudah didahului sama orang dulu. Membuat apa itu? Untuk membuat video-video yang lebih menarik lagi lah. Oi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mari kita pulang. Gelang sepatu gelang, gelang si rama-rama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Hei, tunggu. Zong guys.
Sedihnya.